Suratut Tariq. Sura ibár nam At-Tariq, zar maáni raitta uloiya, yáni tara. 86 nomborot 17 ayat ola Mokki sura ibát mazé insánor uore Allar nozordari adde karigorir toskara goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. والسماء والطارق. Asman adde uloiyar kosom. وما أدراك ما الطارق. Uloiya ki tuñí zano né? النجم الثاقب. Fúñroiya tara, yáni zar cóçoke andárore fúñri féle. Asman adde tara loi són hái Allaye hoódde ki, إن كل نفس لما عليها حافظ. Eén honó nofsó nái, zar uore honó fára nái. Yáni hár insánor uore Allaye fíricta soñi diyé, hítar burayi adde bálayi lekí rakíbolla. فلينظر الإنسان مم خلق. Tóile insáne soónsa, hítare kiyóttu bana giyé. خلق من ماء دافق. Hodin fál dóinna faníttu bana giyé. يخرج من بين الصلب والترائب. Ziín dañra adde cáitthana ókkolor mazóttu neele. إنه على رجعه لقادر. Becók hítare fírai anonor uore híba kudrot ola. Yáni ze insánore Allaye hodin faníttu foida goijjé, dubara zinda goráró kabel. يوم تبلى السرائر. Zedin bet ókkol zañsai gorá zaibou. فما له من قوة ولا ناصر. Tói hítattu honó cókti notákibou ar no modotgar. والسماء ذات الرجع. Zór ola asmanor kosom, yáni asmanor híkkattu zór fore de hétolla zór wala asman huá giyé de. والأرض ذات الصدع. Ar fáça ola zominor, yáni ze zomin fáçi gas, hozana, faní, nal wagaira neele, ar búsalo. Allah taalaye fítin són hái hoódde ki, إنه لقول فصل. Becók ibá fáisala goróinna hotá, yáni Kuran Córife hók adde batel forók goré. وما هو بالهزل. Ar híba mockari noó, yáni Kuran Córif dokor hotá noó. إنهم يكيدون كيدا. Becók hítara ekkán sail gorér, yáni kafer ókkole Islamor hélaf. وأكيد كيدا. Ar aññí ekkán sail gorír, yáni Allah taalaye hítarar sailor juab der. Becók Allar sail wara. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Tóile tuñí kafer ókkolore fursot do, hítarare ekkená dheil do, yáni hítarar naformanir uore Allar juab aibólla dua di nogoijjó, hítarare ekkená mouka di soó ki goré, ahérittu Allar dóra asé de asé.